Бзиара збаша, сҩызцәа, иахьа ажәытә аԥсуа чыс ахәыц чаԥа аҟаҵара сҽазыскит. Раԥхьаӡа иргыланы ахәыц ԥшқа еизгатәуп. Ҩынтә-хынтә аӡы цқьа алыршаны ажәра иқәҳаргылоит. Ахәыц 10 минуҭк иалагӡаны итатахоит. Ажәабжьара иаҳҳәозар, ахәыц иалҵуа аӡы даараӡа ихәарҭоуп. Анаҩс ибзиаӡаны иҳарҩоит. Иссаӡаны иԥаҳҟоит. Анаҩс аџьымшьы, аџыш, насгьы шәуҭраҿы изҳауа, даараӡа бзиа ижәбо ахаамыхаақәа ашәҭоит. Анаҩс араса ма акакан, аџьыкақәеи амаионези аҭаны ишәчаԥоит. Ари ажәытә аԥсуа чыс даараӡа угәабзиара иазеиӷьуп, ҳалалс ишәоуааит. Ишәгәаԥхазар, лаик шәагәҭас.